Una fogata mal apagada puede ser causa de un incendio forestal. Hace apenas unos días, el titular de CONAFOR en la zona media dio a conocer que la mayor parte, o al menos el 90% de los incendios forestales, son causados por la mano del hombre, por lo que se hizo el llamado a la población para evitar incendios, y más en esta temporada de calor, que es cuando más incendios se registran. Ante eso, el día de hoy, reportaron que una persona estaba quemando basura sin control a la orilla del río en Ciudad Fernández, a lo que acudimos al llamado y al llegar nos percatamos que efectivamente se encontraba una fogata encendida. En el lugar aparentemente estaba solo. Sin embargo, metros más adelante, al ver la presencia de las cámaras, un sujeto se dio a la fuga, dejando la fogata encendida, lo que pudo haber causado un siniestro mayor en este paraje. Ahí está el llamado a la población respecto a los incendios forestales, que en esta temporada se han vuelto muy comunes y que en otros puntos de la República Mexicana han dejado pérdidas irreparables en los bosques. Finalmente, las corporaciones policíacas pusieron a disposición los números de emergencia para reportar a quien se ha sorprendido encendiendo fogatas en lugares prohibidos. Usted puede marcar el 066 de la Policía Estatal o al 113 de la Policía Municipal, ambos números gratuitos desde su celular. Ahí le atenderán el reporte a su denuncia ciudadana.